abantu mbali bagoteba ng'amaete omonto agwaka omonto agwakire omonto esimi omotebi omaete banda ama Facebook mpaka narwarire oyo n'omonto ogoteba bang'a ara mu Facebook mpaka orwarire omaete abantu bande barwete Facebook ekwerende eyarare nk'oburugera okobanyisime geta service Nairobi gega nabo rachikorigie yarare bari bono gwaka esabu naki ng'aki nkonyora akayarare kari ngotumia ge family bono otebe for example Facebook nari ngokonyokorigia ndi estadi omonto akoramo omonto gweka tokonyora time ogosimeka yarare ogochikoria endagera yarare bwansi sana chinda endagera ende yonse ne appetizer bono chande gitorete okonyokorengereri bakandamo omutugongo omongo bakantentiri konyora bana manyo okumeti omonto akogotentiri konyora bana okonyora omwana abana yani bakataba nasenjiri omogaka okumeti abantu bakogotebi tobwati gosereti kobwata bono nayo ochandigete nayo otamanyeti the value of being a human being ekiagera igotagete go validate ebintu abantu bande bono gokumeti ebintu abantu bande bagokwana eboro yago onko you are draining yourself nkore ore bosa ekiagera omanyete esendani neneri yachete ya covid abantu bakarabe korunje ngechi esendani eri abantu babete covid eri ere mitu y'abantu kero omonto garengererete ebintu byaye narorengererete eyarara narikobera narorengererete bunakorama abandi narorengererete bunagokora egasi narorengererete ebintu byaye bono tomanyete esendani ki omonto abetire omobere yaye nki omonto akorengereri igo okumete kwarore buna nanyegorugire bwangu chitageka ibere eyarara yana bono otaete govalidate nki abantu bagogotebia ogechiri totaete koragera totaete kwebo totaete gosokosoka osange n'abandi totaete kwenda nonya ekanisa igo orengererete buna bagoteba tori konyora abana gokonyora bono aro nchi okumia atebire tori konyora abana nki kebe.